Achesa lhatun nisim 13 ni a Phailiangmol gamkai a gam le go huhna a hinkho ana chan Tahchapa Kuki Zo volunteer Kamlengsat Khongsai le Kamminlal Lupheng teni lungdamsa government in holdoh jou tahih jongle chonna dol a amani kinchaina le vuilimna hi CoTU tohgona noiya Martyr Cemetery Phaijang muna jing Lhaphul nisim 24 le um ding ahitai. Tahchapa Kamlengsat Khongsai le Kamminlal Lupheng teni tahsa tah um hih jongle athikong lhon hi tuletu a hi Kanggui town muna um ahin, a insung miteuvin tujan hi Kanggui town muna upkhovah diu ahi. Hills Mojo in agavilna a, Kamlengsat penna anu in achapa chunga alunghemna, apohnatna chule CoTU ho chung le nam mipite chunga akipana jong aphongin ahi. Kachapa hi pasal hangsan ahi. Adam laiyin henu kathi jongle thi mantamin kathi nome anati jin. Kangaito le alungtup amolson kalai. Ajeh chu gam le nam a dia atahsa hi kisat chenchen a, gam le nam a dia ahinkho achan hi thi mantam mongmong ahi ati. Sopi teni hi ala alung akimu talou jeh hin ahahsa mama jengin insung dinga ahahsa lheh ding hin. Hiche alung akimu theilouna chunga hi ichan a hi henu nangma in hahsatna natoh a ichan a hi nagentheipi ham ti achomcha neiseipeh diu kanom in ahi. Alung atahsa kamu lou vang kakipah thotho vin. Nanghon tia neiga boipi uva kachapa Kamlengsat hi atahsa mu hih jongle athingkong kamu jeh in jong kakipah e. Abana kathoh lel pen chu idang ahipoi. Atahsa akichepnau hi ken hiche kapoh lel pen hin. Tun atahsa asatset sa ho mu jongleng kalungmit na ken hiche chu kakichin dih hin. Amel hoilai ho chu kasuhmil a, amel set laitah chu kalungthim a hi kamit na kakichin dih hin. Jong chu kadei deh poi, tua neibolpeh chanchan kalung alhai jeng ahi. Kakipah e, ama hi pasal hangsan lunglet ahin, alungtup molsoh ahin, Kamlengsat hin adam laiyin jong henu kathi jongle thi mantam a kathi nom e tin. Ken jong nathi tenga le nahoilai a chu namantam dam, thi ta dinga chu kati le, tua kangaito ahile ama hi thi mantam a athi kha jeh in jong ama jong hi lunglhai inte ti hi kakinepna lenpen tah chu ahi jenge. Ipi chuti jongle CoTU ho lamkai chengin eibolpeh diu chu keiho kalunglhaina pen tah jeng, keiho a kona imacha thilgon ngaito umdoh thei ponte. Alangkhat na athikong lhon Kanggui town sunga um talhonin tolsung mopo KTC vetkolna noiyin KYU ho le KWWO hon aboipi un ahi. KYU Vice President Lamin Seisitho vin insung mite lhamonna anei talhonin amani chungthu a CoTU tohgon mipin phatecha atosotna chule tujan a jong ahi dih a, Kanggui town sunga um Kuki Zo chaten insung mite lhamonna le thiopna a hi pan alah cheh din temna aneiyin ahi. Aman aseibe na a, lhakhat val set nunga jong government in isopi teniu long eiholdoh peh jou lou u hi Meitei te toh thengsel a ikikhen chen nau avetsah ahi jeh in, eiho ilimbol uva, eidou teu mu thei a ikingailut nau ivetsah diu hi akul e ati. Ngailut umtah ka nam mite ho, phat chesa nisim 13 April 2024 nikho a Phailengmol area, hiche lai muna gam leiset huh ding le mipi huh dinga galhang tah eina mollem san uva, Kamlengsat ahin, Kamminlal ahin, amani chungchang thu hi lhakhat val set lamkai hon ihin boipi uvin, aboipi uvin, chuteng le nam min jong iboipi uvin. Hinlah tuni nikho hin government side a kona jong seithei chan kisei a, amani hi alung beh hi nei ladoh pi uvin, nei holpi uvin kiti ahin, tuni chan in imacha um thei tapon. Hijongle tuni nikho hin lamkai hon ahin gel kit uvin, ipi hijongle chonna dungjuiya vuilimna kin khat chu CoTU vaisaina noiya jing nikho tarik 24 May kum 2024 le um ding ahitan. Jing teng le hin lamkai ho tohgon dungjuiya, sopi teni gam leiset na dinga ahinkho ana chan teni ngailut vetsahna nidan phabep total shutdown jong um ding ahin, hiche jong hi init soh kei diuvin jong nam mipite ho kahin temin, ani channa a tunin, jing nikho a vuilimna kina ding ahin, sopi teni ngailut jal in, insung mite jong tuhin, amani atahsa um tahih jongle amani mel a imu u. Hiche coffin ahin, chuteng le akikoina mun ahin. Tujan khovah kei a hi atoupi diu ahin, sah le lhanga, keng le kanga, adeh a Kangpokpi khosunga cheng nupa te ho, chuteng le nungah gollhang ho, ahung thei chan jong hung utin, chuteng le atoupi thei chan toupi utin, insung mite jong lhamon utin. Tuni nikho hin, athah beh a igel diu chu, government in isei u, eidonpeh louna chungchon uva imu thei u khat nu chu ipi ham tile eiho hi athengsel a, adihtah a kikhen chu, separate chu hitauve ti jong ilungthim cheh a ina kikoi leu hen, ti hi kahin seidoh nom in ahi.